depuis toujours. Les boucles d'oreilles sont ma seule consolation. Celles que j'avais à l'époque venaient toutes du marché aux puces, d'un banc tenu par une petite vieille qui déclarait les tenir de bohème. Les diamants roses du désert étaient d'une couleur de chair irisée. Ils pendeloquaient autour d'un vitrail en caramel de verre, rehaussé de faux or. J'y tenais beaucoup. J'avais aussi les cimetières espagnols, de lourdes fleurs de rêve en verre noir, gris et jaune, avec de faux brillants qui se balançaient jusqu'au milieu du cou. Les plus petites, c'étaient les gouttes de sang, deux perles rouges enneigées de strass. J'en porte tous les jours et j'en change aussi souvent que ça me plaît. C'est la race tzigane qui veut ça. Personne ne sait qu'on a le ventre vide. Les enfants sont couchés et endormis dans leur unique lit de bois jaune. Très ému, je m'habille de mon unique belle robe de velours noir. Je laisse mes cheveux défaits. La nuit, on ne voit pas que ma veste de fourrure tombe en loques. Je suspends à mes oreilles mes plus belles boucles en verroterie. Bill enfile son manteau blanc, il sort à grandes enjambées et je le suis en fermant toutes les portes à clé. Dans leur cage, les pigeons dorment sans un frisson de plume, frigorifiés sur leur perchoir. Nous traversons Erlangen assoupi, sous un ciel de premier printemps aux étoiles gelées. Par terre, la neige fondue reflète la nuit comme un diamant obscur. Au bout d'une rue déserte, je vois briller une enseigne vieillotte à l'auberge de la Lune d'Argent. Bill pousse une profonde porte cochère et le bruit, la musique et les visages luisants d'un café plein de nègres nous sautent à la gorge. J'entre là-dedans comme dans un océan frénétique. Je traverse, accroché à Bill, cette marée de lianes humaines. Au fond de la salle, nous rejoignons ses amis. La jeune femme est rousse et blanche, elle s'appelle Rose, elle a une chair fondante d'abricot. Son fiancé noir à côté d'elle, lui comme une châtaigne fraîche. Elle me sourit. Bill commande de la bière dorée dans de grands verres. Un immense nègre en maillot rayé s'approche et m'invite à danser. Je regarde Bill, il me fait signe d'y aller. Je me lève. Il me prend dans ses bras qui m'écrasent, s'enroule autour de moi comme deux pitons satinés. Je danse, balancée contre le noir qui tangue dans les blouses comme un palmier dans le vent. Bill me regarde, collé au noir, mes yeux dans les siens et sur mon visage un sourire qu'il ne m'a jamais vu. Foudrage, il m'arrache à lui. Il me jette contre une table, j'attrape un verre, je lui lance à la gueule. Inondé de bière, hurlant des jurons en anglais, le gros Bill fond sur moi, il me fait voler à travers la salle. Je quitte le café vacillante, aveuglée de larmes, soutenue par deux petits soldats noirs aux voix très douces qui me proposent de m'emmener chez eux. Mais je refuse. Et je rentre me coucher auprès des gosses.